Umar nakira itan so Abdullah bin Abbas bangka kuha kapasang at ikasang ibu ulama na ukin niya kasang ibu ulama dahil sa kepikir o adna mga mga ulama agyang kaya mga sarwang na idmo bagunutan umapagtawiran sada katawan amarayag apo kita niran kudiran di kapagagama amma kilitan oh ay mayano tero nagyang kota parira nagya haram na pihak halaliran na inunutan mong pagtawiran wala yung kay bubina haram na pihak halaliran inunutan mong mga pagtawiran o ito na halal na pihak haramiran na inunutan mo mga pagtawiran layday yung aparma sa lawan sa taman sapat napakaharam nila inunutan mo mga pagtawiran uway lango na mananaw kito o kabaya o yung kato mga ulama iran yung kaya mga sarwang ada maraya gapagkita niran sancap ko pikiragin kaya mga ulama iran na mga sarwang na ginan mawipugno to pagtaw nas giyang kaya agama Allah subhanahu wa ta'ala di ko diteroon alim warakatan Allah subhanahu wa ta'ala nagisabab aso iblis na tanto amana naguntaman si kuka pendedeganian ko mga tao diwang kawanan sa anguran ka sa tadi kuda na ka na di ka din bukaan o iblis tama sa di kanyan madedeg okay na miawafat sa Rasulullah na inibagay kaya nakatanong agiyang kaimanan yan na pagukitantan okay aginan sa Quran aginan sa sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okay taraktu fikum syai'ain in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada ini bagakarkan wagi yang kota dua syai na amai ka kya patani benar dikanudin lan tadillu ba'di dikanudin madedek bepied ni maka Umar kanu amang atau atigira nakata swagama na asara ke kakapatan ka sa Quran na sa hadis Rasulullah na dikad madedek ti Rasulullah amai ka gitu pitin dengan ka lan tadillu ba'di abada dikanudin madedek urianak na ti Rasulullah tidak nabi betigad na to ma nabi betika kuyog sa Rasulullah na sa parangkannya kugelebuk ading kakatawa na mari ribat bisudingan ika pagagama nah iya di kuyog sa Rasulullah abatika putus sa dunia na kering kanian san nakatan sa Quran yan tigyan nakukata tigyan so ay manan yan na sunnata alaikum bisunnati atan so sunnatakan okay to kita kan na inyo wa sunnatal khulafa ar-rasyid aguso ay manena okay to kito mga khulafa apa katundugurakan so ay wad na okay taniran nakuhaan niyo yenan ini betad abitikan o agama si ikuding ka di kapagintaw sangka iya dunia kukasimba ang kasih ko Allah kaya sabab sa aya asa no simba na haram okay asal o okay to simba na haram inon tabu si iko piper agama ini sugu o agama basumyul kasi naro ka sumyangor bapianda ka sumyangor ati ka importante na miya sumingaw sa luhur asap di kaad na o kita pawitan ka o sumyul ka kamasigit naro ka sumyangor sa kuwan sabangan naptero na ka miya pakay di ka pakay ayaw piya kayo agaman ano ka sumuro kibilat di ka telepon iso kibilat ito kaya pakay niya kayfiya so okay tabateps pagagama ka, nakala na paghimpidan sa papagagama. Ino sa mga sahaba, siya kaya pagintawiran, kaya magusay, sagyang kaya kitab, wa ma atakumur rasul fakhudhu, wa ma nahakum anhu fantahu. Saan sa minitaliw, mawarkano, o Rasulullah, nakuhaan yung nakapatin yun at tindagin yun. Wa ma nahakum anhu na fantahu. Sa inisaparian rakano na,
Genakan niyo na ko emanan niya na taplak niyo. Wa ma yushaghir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla nusli jahannama wa sa'at masira. Yesu dalil akatir wallah amiyaknal miyakaragar kad sebenar apa gukitan ka ini sugu Rasulullah nasalak na dinggilu ba na okay plalan asar buwa kauno tanaka subaya aginawang ka wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallihi ma tawalla na mapay magin kuan yan naging tayman yan naging uto kita yan kasab sa ayin ang kinugana sunara ka jahannam wah niya kareger kad na kata so ino kita no Rasulullah dati kadi ka kata so pagu kita na kamada kal saya miyukiton wah ila mana to natuna absi katro wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah atuna imaut mana to itu su haqiqatul istislam ke surrender ka ginawang kasi kay mananen na kadiyan digapanang urad si wallah natne mana al istislam itu su ta'zimu amrillahi subhanahu wa ta'ala wa nahi walidhanu lahuma walluquf 'inda hududi ma anzalahu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuto suding ka di emanana kapsila sila angkasi ko ini bagay wallah asugwan isurindir kau na ginawang ka ako so ini saparian na ako so ini betadian tama na kailang narukabu di kap subra oh di kap subra yuto so emanana na ini turunian si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagalitan wagyang kai okay to o mga sahaba maluitan ron yali Allah sa Quran wa ma kana li mu'min wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim dasi ikudato ang mu'min maparatian agudat ay manabai ang mapaparatian ay igira manutuad na ini sugu ini betadu Allah ako kuman ako susuguin akataya su paukitan kakapagagama kataya su agama kataya su Islam okay ta kasimbang kasi ko Allah na de ay mananya nakapaarakan de kapaarka de kapaartan ulangon abatan baya sa katya so okay tumambuo kabaya o ginawata o gir kuno agama na gir kuno agama kagina ni kapagagama nata pagalintan wagyang gaya mga inukita no mga salaf salih oh paganeron na ikoy man nakasilera ko katero o Rasulullah basta pitero nabi nadid na pagalawan niran iyan ni kapagagamairan so Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma pitero yan sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la tamna'u nisa'akumul masjida idza sta'dhannakum ilayha tigo Abdullah bin Umar amiyan nga kan Rasulullah niya diteron adi niyo separe so mga karumaniyo si ikukapsungiran sa masjid uriyan ay mananin na kaya pakaudo silang terkano tigo Bilal bin Abdullah wallahi lanamna'annahunna ay magistrikto adi niya pagaling sa karumanya na ayatin na ginuan misepak wallah adi ka separanak silang mga bayi di ka pakaibasan sumul sa masjid ito suka istrikto niya na ilayan yan nagiyuti mapia ay mapia na di pagalion sa mga babay ba't mapakaso nga sa masjid qala faaqbala alayhi Abdullah turo Abdullah na siyang uranian suway man na Bilal sa pisintaan niya o di na piteroan niyan sa di mapia sabaw-saban saya tanto din na kiararangitan na miya katero sa aymanan niya na masakit na katero pitero aymanan niya na Bilal ada kumakanag sa katero masakit ore naging uta pitero Abdullah bin Umar
Wah, ini tuh kerangit si Abdullah bin Umar. Atau ini kerangit yang ku Bilal bin Abdullah. Ini kerangit yang nun. Nah, tigu Abdullah bin Umar. Amian negakan Rasulullah atigian adiniu separi diniu pagar na so mga beber kano abasiran sa masjid Orian. Okay, apa kau desiran? Okay, nasa kay Bilal bin Abdullah na pangiro ka di sa pa ay mana na pagaran na kasiran. Adi ngasiran pagaliw na ngasiran pagasuh sa masjid. Ukhbiruka an Rasulillah wa taqulu wallahi lanamnahunna. Hati-hati. Ini kirangitan. Peter wakad nagi na makapupun ko Rasulullah. Apan dua naskah nagi mawirakaw na di ka siapa. Ay mana niya na susudangan na kasukabaya Rasulullah. Wah, ini kirangitan. Yuti mga okit. Naman nagi ino kirangiti so Abdullah bin Umar. Berkirangitan na bumaratayda besami di ulah-ulah. Di ayat ini karena ngitian nabang kapang unai so panduan Rasulullah. Rekau nana nagid na agi adn panduan Rasulullah nadi nggak penguna unai. Nah gitu ni idinya di perenabo yang diperangi tabus kanian masratai ulah-ulah kadi kagi sabab sa penggunaan kasu aimanan ya na panduan Rasulullah. Isapan Sukman su Abdullah bin Abbas. Setiap mahu Urwah bin Zubair. Tigo Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ay isa na ko aymanan yan na mga alay miyasag da ilmu ko mga sahaba mapad ko mga aymanan yan na sumina ko hadis Rasulullah. At tigin na aya inukitan o Nabi sallallahu alaihi wasallam si kukapnay haji. Lagi sukapnay haji na o kita no natalo. Sumiyakan na atau nira na tamatto. Ayaman na tamatto na pagumra ka makauma ka sa Makkah. Mga halul kay manane na may puskan sa umrah. Pinayaw ka ro. Andin ikaw mo ay manane na paganay ko kapag hajj. Yaw mo taruya ikaw walo o hajj. Na niyat man sa hajj. Narakso to adnay manane na hadi nga ro. Manane na pwede sumili ka ro kami. Ito itamat to. Aya ka rin na pakapungan ka sa umrah. Agus ay manane na hajj. Papungan ka. Ayah ifrad nagyang kuto ay mana na hajj na do umraw talokit o kapag hajj na ayah pakalbi nun Rasulullah na so tamatto kaya to ang itigo Abdullah bin Abbas ayah inukitan o Rasulullah nas kanya na tamatto miyagumara doon nagu ay mana niya na minero nagubuk man ay mana niya na maghajj sa katagawin sa Makkah tigo Urwah bin Zubair Naha Abu Bakar wa Umar anil mutah. Ini sapar wa Abu Bakar, Abu Umar sulagi do tuwa okit. Ito pitin gano? Urwah bin Zubair. Mana to? Miyaka surah, miyaka supaka so Abdullah bin Abbas katigi na aya inukitan Rasulullah nasutamatto. Natikman mo yung Urwah ayat ini sapar o Abu Bakar Agus Umar so tamat mut'ah may asupa kasi rano faqala Ibn Abbas ma yaquluhu Urayya saya dituru na kaya Urayya dinituru na kaya Urwah tigo Ibn Abbas arahum sayahlikuna lain ay manapkili akan sirandin agiang kaya mga ta suto sa Urwah antawa Urwah ay mananagiang kaya niyan di panutulan na mga ta po yung naroon na kipinasa sirandin uway so kata nakira nagiang ko to siksa Allah kaya no to akul dia kan diteron apitero o Nabi qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kan diteru nakata supra kuno Rasulullah nadiran manguditnya uditer nakata usur kuno Abu Bakar nakota sur kuno Umar tunay ni karangit yang man lagi dagito ni kararang ito ay man Abdullah bin Umar yep mas si Abdullah bin Abbas ini karangit yan mambu tadi kan diteru nakata sukater Rasulullah nakngiro ka pa ini saparo Abu Bakar Umar laman to na so Abu Bakar ba napagalawan ko Abu Bakar oriano Rasulullah so Umar
Mampanas katir Abu Bakar o Umar o yuti titin ganila na bakalawang ko Rasulullah ko ay mananaw kiti. Oh, aya paniman to agiraw ka turun ta katero kuno Rasulullah inukita niyan napiraw ka katero katero ni alim amian no to maranaw elaman no to itu na Abu Bakar din Umar nakkerera itan so Abdullah bin Abbas atat iri ditero nakatero Abu Bakar katero Rasulullah di ngam ditero nakata ini sapar mabu Abu Bakar atin gun mabu Abu Bakar Abu Umar maanaw to sa de pagalawan niran si kusang gilairan kudiran di kapagagama abas tagi inukita no Rasulullah nabapya pan Abu Bakar nabapya pan Umar na umaka supa ka ayang akuha na sukatero Rasulullah yun na ni kapagagama bang kakuha kapasang at ikasang ibu ulama na ukin niya kasang ibu ulama bapya imanan yan na makasur surang si ko imanan yan na rakunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan ipugugitan o mga sahaba, mga tabi'un, si kumasairan, si ikudiran di ka pananggilai, si iku ay mananian na kairan kalawan so ay mananian na suguan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.